Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Nyob zoo hais rau ib tsoom phooj ywg peb cov uas ntseeg kuv txiv Vajtswv huab tais ntuj, ntseeg peb tus Tswv Yexus. Kuv los nyeem ntawm Levis Kev Cai tshooj 18 na, tshooj 18 nqe 4 los yog nqe 3 no hais tias, txhob xyaum coj cwj pwm raws li lwm haiv neeg los yog tias li cov neeg Iziv thiab cov neeg uas Kana-as tej cwj pwm uas lawv tus yam ntxwv coj no yom. Vim tias cov neeg Iziv thiab neeg Kana-as no mas lawv yog cov neeg uas nim no dab Ntxwg Nyoog txum ces lawv ua kev liam kev qias, ua kev nkauj kev nraug, lawv poj niam deev poj niam, txiv neej deev txiv neej, lawv sib daj sib deev ua liam ua qias thiab lawv ua qias kawg nkaus na yom. Ces yog li ntawd peb txiv Vajtswv ntuj no thiaj li muab lawv ntiab tawm na, ces thiaj ua rau lawv puas tsuaj yom. Ces peb cov uas ntseeg Vajtswv lawm peb yuav tsum txhob xyaum ua lawv txoj kev cai ntawd. Yog peb xyaum ua li ntawd ces peb txiv yuav muab peb ntiab tawm, peb txiv yuav ua kom peb puas tsuaj thiab thaum peb puas tsuaj ntawm peb cev nqaij daim tawv no ces peb tus ntsuj plig los tseem yuav raug peb txiv muab pov hlawv thiab na. Ces txaus ntshai tiag tiag. Es peb txiv Vajtswv thiaj li sam hwm nws tej lus uas dawb lus huv lus uas nim no cawm peb neeg, txoj kev cawm dim ntawm peb no ntag. Txoj kev cawm dim uas ntawm peb tus Tswv Yexus los cawm kom peb dim txhiv, kom peb dim ntawm dab xib teg ntag na. Ces thiaj li peb txiv Vajtswv thiaj li xa, thiaj kom peb yuav tsum xa rawv txoj moo zoo qhia rau ib tsoom sawv daws kom neeg yuav tsum paub los nrhiav txoj kev zoo thiab los nrhiav txoj kev cawm dim ntawm Tswv Yexus na yom. Ces xws li tias nej yuav tsum ua raws li kuv tej lus tej kev cai na yom. No kuv txiv Vajtswv kom peb yuav tsum ua raws li kuv txiv Vajtswv txoj kev cai xwb na, vim kuv txiv Vajtswv yog tus dawb huv tus ncaj ncees tiag tiag. Thiab raws li kuv tej lus sam hwm, kuv yog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv na. Peb txiv Vajtswv huab tais ntuj nws yog tus dawb huv, nws yeej sam hwm qhia rau peb tag lawm kom peb ua kom tau tus neeg zoo neeg dawb huv, neeg ncaj ncees na yom. Nej yuav tsum xyaum coj raws li kuv tej lus sam hwm thiab kuv tej kev cai. Tus Tswv hais rau, tus Tswv qhia, kuv hais kiag npaj nram no mus xwb, nej tsis txhob deev nej nkauj nej muam no na yom. Nej tsis txhob deev nej nkauj nej muam, tsis txhob deev tej, txhob deev tej niam no na yom, txhob deev nej niam no. Qhov ntawd yuav ua rau nej txiv poob ntsej muag na. Tsis txhob ua rau nej niam poob ntsej muag hlo li. Nej tsis txhob deev nej txiv tus poj niam twg. Yog nej ua li ntawd yuav ua rau nej txiv poob ntsej muag. Nej tsis txhob deev nej tus muam na, lossis nej niam hlob niam yau tus ntxhais na. Tsis hais tus uas nrog nej nyob loj hlob hauv ib tse lossis lwm qhov, nej tsis txhob deev nej tus ntxhais xeeb ntxwv, tsis txhob deev tus ntxhais xeeb ntxwv. Yog nej deev yuav ua rau nej poob ntsej muag. Nej tsis txhob deev niam tshiab, txhob deev niam tshiab, txiv tshiab na, tus ntxhais, rau qhov nws yeej yog nej muam ib yam nkaus na. Nej tsis txhob deev nej tus phauj uas yog nej txiv tus muam na, lossis deev nej niam tus viv ncaus na. Nej tsis txhob deev nej txiv ntxawm tus poj niam na, rau qhov nws yog nej tus niam ntxawm na. Nej tsis txhob deev nej tus nyab, lossis deev nej tus tij laug, lossis tus kwv tus poj niam. Nej tsis txhob deev tus poj niam uas nej twb deev lawm tus ntxhais, lossis ntxhais xeeb ntxwv no na. Xws li tias cov neeg nyob kev cai qub tod es lawv coj kev cai dab na yom, thaum lawv tseem nyob dab lub voj hlua mas lawv tias, kuv twb deev nws txaus ces lwm zaug no nws muaj tus ntxhais ces mus deev kiag tus ntxhais toj no na, tej no lawm kev txhaum tag nrho, kev txoj kev txhaum kev phem kev qias tag nrho, kev vuj tsuab tag nrho. Nyob tsam tus ntawd yog nej txheeb nej ze na, thiab yog nej roj nej ntshav no lauj. Thaum nej tus poj niam tseem muaj sia ua neej nyob, nej tsis txhob mus yuav nws tus niam hluas lossis niam laus los ua nej tus niam yau no na. Yog tias nej yog tias xws li tias cov niag neeg uas nim no tsis paub kev cai ne yom, cov neeg uas coj kev cai dab thiab dab txum na, dab siv kom lawv ua phem ua qias na, mas twb yuav niam laus los tseem mus yuav niam hluas thiab, mus yuav niam hluas los tseem mus yuav niam laus ua poj niam thiab mas yuav tag nrho pab niag viv ncaus los ua niam hlob niam yau qias neeg tiag tiag. Tej no yog kev cai txhaum rau Vajtswv ntub tag nrho, Vajtswv ntxub heev na. Leej twg ua li no ces qias neeg heev, muaj lub txim loj na. Peb txhua tus neeg mas qias neeg heev vim tias dab yog tus phem, dab yog tus qias, dab ua kom neeg ua li ntawd na. Nej tsis txhob deev ib tug poj niam twg thaum nws coj khaub ncaws no no. Vajtswv txoj lus no mas Vajtswv tus dawb huv tiag tiag. Yog peb yog tus neeg uas hwm Vajtswv lawm mas tus poj niam, thaum nej tus poj niam ntawd coj khaub ncaws mas nej twb tsis nrog nws pw na. Vim Vajtswv tias thaum tus poj niam ntawd coj khaub ncaws ces nws tsis huv lawm no na. Vim lub cev coj khaub ncaws ces nws qias neeg lawm no na. Mas nej yuav tsum tos kom nej tus poj niam ntawd lub cev huv huv nej mam nrog tus poj niam pw thiaj tsis qias no na. Paub, nej tsis txhob muab nej tej me nyuam cob rau luag siv teev tiam tus tim tswv Maulej. Qhov no mas, nqe lus no mas kuv tsis paub tias kuv txiv hais txog dab tsi lawm na. Yog nej ua li ntawd nej yuav ua rau kuv tus uas yog tus Tswv lub npe puas meej. Nej cov uas yog txiv neej, tsis txhob deev txiv neej no. Vajtswv ntxub, Vajtswv ntxub qhov ntawd heev no. Kuv txiv Vajtswv tsis tau tsim kom poj niam mus deev poj niam, kom txiv neej mus deev txiv neej, qias neeg tiag tiag. Kuv txiv Vajtswv ntxub heev, kuv los yeej ntxub ib yam nkaus thiab. Hais poj niam los sis txiv neej tsis txhob sib deev ib yam tsiaj twg no, tsis pub ib tug twg mus deev tsiaj li no. Qhov txhaum loj li ntawd ua rau nej ua neeg tsis huv raws kev cai, tsis huv rau hauv lub ntiaj teb no, tsis huv rau ntawm Vajtswv thiab. Muaj lub txim, kev phem kev qias xwb, tej ntawd yog dab ntxwg nyoog cev kom neeg ua xwb na. Yog nej hla cai ua tej ntawd nej yuav ua neeg qias lwm haiv neeg uas tsis hwm kuv tus uas yog Vajtswv na. Yog peb yog peb txiv Vajtswv haiv neeg lawm es peb twb yog cov ntseeg Vajtswv lawm peb tseem mus ua kev phem kev qias li cov niag uas nim no nyob tom dab txoj kev tod thiab ces peb txiv muab peb ntiab tawm xwb na. Mas peb yuav tsum tau xyaum ua txoj kev zoo tiag tiag li. Peb txiv Vajtswv txoj kev mas dawb huv tiag tiag, yus lub qhov muag ntawm no na ntsia twb tsis tau ib tug txiv neej qhov twg lawm na. Lub qhov muag ntawm no coj yus mus ua kev txhaum tas li, ntsia kiag tus txiv neej ntsia kiag tus poj niam txhaum li, kaus li, dawj tawm li, ntxuav tawm li. Lub siab ntawm no xav hais tias ua kuv nyiam tus nkauj ntawd, ua kuv nyiam tus nraug ntawd, ua cas kuv nyiam tus ntawd ne, txhaum lawm. Mag peb txiv Vajtswv ntiab tawm, txhaum tiag tiag lauj. Peb ua tsis tau kev phem kev qias li los? Peb cov los ntseeg peb txiv Vajtswv ntuj no peb yuav tsum ua dawb huv tiag tiag. Peb txiv Vajtswv ntuj, peb tus Tswv Yexus yog tus dawb huv tiag tiag. Yog li ntawd, tej lus sam hwm uas kuv txiv Vajtswv qhia tseg no, thaum ub nyob rau ntawm kev cai no mas yog koj nqis tes ua koj mam li txhaum xwb, tab sis nyob rau tiam tam sim no na, mas peb tus Tswv Yexus tus dawb huv tiag tiag. Yus lub siab xav them, lub qhov muag ntsia lwm tus poj niam, lub qhov muag ntsia lwm tus txiv neej twb txhaum lawm na. Txhaum lawm na, tsis dawb huv lawm na. Peb lub qhov ncauj tus nplaig ntawm no xwb, lub siab txoj kev xav hauv no, xav kiag xwb twb txhaum lawm na. Txhaum lawm na, txhaum rau Vajtswv lawm lauj. Es yog tias leej twg paub txog Vajtswv txoj lus tseeb tseeb meej meej ces tus ntawd nkaus xwb thiaj yuav dim, thiaj yuav dim tau lub neej mus ntuj ceeb tsheej, thiaj yuav dim tau txoj sia mus ntuj ceeb tsheej, Tswv Yexus thiaj yuav cawm tau yus tus, thiaj yuav coj tau yus tus ntsuj plig mus ntuj ceeb tsheej xwb lawm. Kuv txiv Vajtswv, kuv tus Tswv Yexus dawb huv ncaj ncees tiag tiag. Es kuv los nyeem kuv txiv Vajtswv txoj lus me me li no rau peb txhua tus kawm paub me me xwb rau nej, seb nej cov hlwb hau, seb nej tej siab tej ntsws ho xav li cas, seb nej ho puas pom li cas nyob rau ntawm kuv txiv Vajtswv tej lus no yom. Es ua Vajtswv tsaug na, ua tsaug kuv tus Tswv Yexus txoj kev hlub. Tsaug na yom, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus uas nej tau los hnov daim clip no, thov kom nej txhua leej txhua tus tau txais kev